Tema tapat satu Tuhan disudia dengan basana diulota sadarion di bagasan lastiroka. Mama suma Tuhatta gabe keluarga sehari Tuhan hamuna. Bagi keluarga na berbahagia. Gabe keluarga nagok hamoraun di bagasan lastiroka. Di pasu-pasu Tuhan mahamuna. Dos rohamuna dina mga lugamuna di bagasan kekeluarga ni Tuhatta ma namadonga ni hamuna anggau dohot dong aku sabagas ikut Jehovah do olo aku ikut Jehovah do oloan muna ditiki mga lugahon keluarga muna hamuna Tuhatta ma namadonga ni hamuna Tuhatta ma namasu-masu hamuna. Dison hami, alele ni bapak do uma. Pasaton nahuli ulos. Perhitian doon. Siak Tuhatta do anggo pasu-pasui. Las maru hamuna tutiki na mga huton. Di pasu-pasu Tuhan mahamuna. Amang namalo nami. Dison hami lahu pasahat ulos. Tu hela nami dison do tumuru nami. Bay mamang nahubantu si. Saluhut na. Wala ba? Jadi sa Manilo, dihelaku, do buruku. Roro niya nakaning alayala, adong ulo na kanasiput, jadi ulos na dititit tuhami. Pinasa mo tuha mo na. Gurang na sa abang masali sa pulo, niyalu tole basi. Ya para tikyon. Mula timay su para boru, so nang su para di basa tabi pertikyonon. Jadi diamu berekku hata pura siak kami tulangmu
Puji Majahoba di Batam di Besodim, unang pedua tangan musia di mana. Puji Majahoba di Batam Setodim, unang pedua tangan musia di mana. Doa marapatan di si, apa langkah-langkah muna di mengulugar rumah tangga muna hamuna, toto mahu bersiga untuk tangan di Jahoba di Batam. Ingat dah beredah, atau sama dia hamu persaulian saat hai pason lumobi nang hagabion. 7 lacon, agiat mahamu rumah tangga sidruon, itu ngatong keluarga, lumoy ma, itu ngatongan itu hatta. Atau dapat masuk hati itu madokon, bicara matani hari, portak matani bulan. Tu madang muru nomor pacari dot anak nabu raja panukunan. Emma tutu asa digijang marirang ditor panggonggoman. Do masyan hamu tasirang, to dimuma tong mas gonggoman. Jadi tuata urus debat Jadi di rasar kami ison hubuk kami urus to rab urus uja gajang. Asa gajang soal caun bertagabe do bertahoras tu jalan muna. Darat don maidu tu amatu de wata. Moluluson gajang dak polos pujion pedek dak polos cakan. Tanyang ngamiro tomata Jahoba asai papea tuhamu pasu-pasu nai asa gaya boy bawalah hanguluan diamu tujuan caun kutima hata senhan. Amang namaro nami. Gabi amang gabi. Na yang borak mahami yang ulusi geleng kami bekau majo musik dihami warna kasihnya seperti sungai. Gabi. sukacita dalam Yesus, ada sukacita dalam Yesus, ada sukacita sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita.
suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Semua hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Sayang, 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 aku disayang Tuhan, aku diakan jadi anak, aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan, aku diakan jadi anak, aku disayang Tuhan. Glory, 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 hallelujah, glory, glory, puji Tuhan. Glory, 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 hallelujah, glory, glory, puji Tuhan. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan, aku diakan jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan, aku diakan jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Glory, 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 hallelujah, glory, glory, puji Tuhan. Glory, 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 hallelujah, glory, glory, puji Tuhan. Dalam nama Yesus ada kemenangan. Dalam nama Yesus dipisahkan. Di bagasa sedarion. Dang adong mga ribro ta las rohani sudi do danak. Nung atong godang hata po da di jalo hamu.
Pauratom kamu mo ito baga sa rohamu nate pahupu. Alay salut na daktarulah kamu anggo sa tuhatan na mangula di baga san rohamuna. Jadi saya tuhatan na mangula di baga sa rohamuna. Asabor rumah tangga muna, gawe rumah tangga situruon. Dijulon di masyarakat, dijulon na tua-tua muna, belum yang dijulon tuhatan. Jadi sama udah ni umak mudo, nak kening apalagi mas dohonokku. Mula umak mudo jauh di dokodo. Dokodo sangono matu sam sini nato ada tu. Kumibir doh inang da, ikoko patu resima tuam. Nunga takas sima tu bor nang adong. Jala ulawam may podai, asa gubernur jauh dari nangga. Jadi son, di wana kapau pung tuam tantem akan natulang. Mang nasong dia pun inang las marhamlah. Jadi saya tu Oh, tuana, oh, tantena, natural. Iya, dari Jakarta, iya ya. Jadi las marwam denangga. Jadi tak pasah mak. Tekas nungay pasatamu, ulos na gajang, ulos na hapal, ulos hitorok rabu tuberemu. Ang giya mamaso-maso amat tari bata, dioloy pangiluam mo. Ang giya situbonan at nabisuk dohuk boru na boy paulayan di beremuron akatulang da. Marhitei rajarami, tekas di haroromu. Masay sangap buhamu hula-hula nami. Alaya dong gua tanina tua-tua nama dok. Dak sudat pulung ia sosakot balia. Dak sudat tuhum si benon di tangan na sosadi. Tuk tangan barsoba pe di haroro nami raja nami. Las marohamu bajalo di haroro nami. So lima pagiluan nami tuhamu na saluhuk na hula-hula nami. Jeno ay piamak pada nami. Asabahin godang na hobar tu si ima godang na lao manobba hula-hula nami kami saluhut na pamorona. Baik damang ma. Jari-jari sepuluh orang-orang jari mai maksi dan jangi orang-orang cocok kami di sana orang-orang cemara kami dapat santari orang-orang si kusut
hami saluhutna. Raja nami, tuk songoni bedalan ni sopan nami Tuhanmu. Las marohani badan, las rohani parto diomu Raja nami. Martamiak kamu, tuamat tadi bata, asa dilihat di bata, ditiuri pasaria di gabena di ula, di hami saluhutna, ya nakomuna. Aso songoni do di situ atu dono nami. Bago namar harto duluk nagaruyan. Ora samu saluhutna hula-hula nami nama jalo hipas kami anak kumuna nama ngalia. So kodi mapadoak siap kami anak kumuna. Mau lihat Las roha nami bek kamu mar tangan nami bek kamu. Siar lipat gadama jalomu siatu hatta. Songoni nak kami ibek kau pala sorohan nami. Jope pakiru haima hasa atas situ te angguru. Jadi dia bar musik nami. Bek kau mah hasa atas situ dia. Diloloan nahu persangapi hami. Dilasni rohamu, dohami tikiom marlasni roha, ima dinama jalo pasu-pasu perdongas sari peo. Anak boru ni huriai mahitina posona. Hata ni debatana pinasahakna tuamuna dua. Ima sulu-sulu muna dina holom, jala tukok muna dila nadit. Di harono nami saluhuna, tulang dohot hula-hula dan marhamaranggi. Dang alani hapalna, manang alani tipisna, ulos na naik pasaton nami. Majakom mabarat dohot di muna, tuari na mangihuton. Dilo debata tuhamuna, pasu-pasu nai ima, pasu-pasu hagabeon, di situ buni anak, dohot di situ buni boru. Uli jalalas marohamu, sungguh dia pe, rumang ni ulos na nok pasaton nami tuhamu, lasma rohamuna. Dihamu pada nami. Sentabi rajaku, setok hijau. Abang perbusuk setok. Dihamu pada nami. Gabi amang gabi. Lau pasahat ulus mahami. Danan netang yang nami. Tu debata. Anggiat tuarin mangi uton. Dioloi debata. Doh dioloi. Saluhutna. Tangiang ni amat teraga. Doh inata sori pada. Nadiat nadalo. Amang permusit nami. Gabi. Lau pasahat tu dalin tang yang nami mahami. Padamang ma. Godang mula. Godak sopa. Marsatabi tu siton na torok. Jalan marsopa tu debata. Badamang ma. Maulati ma dihamu amang namalo nami. Tunga diuloi damang pakiruan nami. Godang mula doho godak soba. Badamang ma godang mangaliati. Anggia tuari na mangihuton, lihat panggabia perhorasan di anak doh boru nami ibagasat tikyon. Badamang ma, godang lihat, jalan nasi soma pakasaton nami, dalan ni tangyang nami. Badamang ma. Badamang.
Dia anak do parmain nami so gabi keluarga hasatan di pasu-pasu langsung maritima reja nami nang rohami marsoba tu ado pamuna nang reja nami tuk susah dia pena terpatu pahami reja nami las maromu dak sasau na songon de pun tua dak sudah purung na susako jadi malia dak sudah adan do adat do ani kabar burut marado pukula-hulana atik be pabayan nami tu dia jali marhitima dia mak permusik kami beda mana obar nang rohami mana obar no bahula-hulana nami beda mak mana obar tu si. soba madakotok kulit situ suara. Tang yang namanya tong tuari na ton. Gilio dia matama dia jumulo pasu-pasu haga bioni ima di situ punya anak do di situ punya boru. Gabe mana nulamu di balian. Siruma na pinangamu di huta. Sidok boti hami amang boru. Tipo to nami nakining piro boru nenggola do tahe. Boru nenggola. Ito ditang yang nami majak kumabaran to hot din. Diukap de batama burtiamu ito tuari na mangihuton. Marurat jala marburung maho. Marhite-hite dina majalo pasu-pasu perdong asari peon. Lai doho ipoto nami. Anak manang siap majalo pasu-pasu siap bakas joro ni Tuhani. Ditangyod dia matama tang yang nami sa luhuna. Sungoni amat taraja nang inata soripada. Majak kumabaru ditang yang nami. Itur mangiyu mamose.
maranak marboru ibotokku. Tetora uli marhamda. Yo, Jadi sonima dihamu salu na nasi sada suton. Mulai atema nungga teruli hami merhite-hite ringgit suara ima pesdok tong jenami. Mulai atema dihamu salu na manipuli patokon nami songon dukun nami man songon nani dua tua. Bitang narubiris obuna somorop di dolok ni purbatua. Binita ni ulota di bagasa tikion. Situ pohonon araris boru torop dongamuna saat tuna sahur patua. matutu. Sinuam mahreana di pertokuan lihuta. Situ pohonon namar sanga ma do boru akan namar tua. Matutu. Tupa dolu hari ma. Sasa di soku sama tubaktean. Dunga saat ulido dengan ulota di bagasa tikion. Dina madalo pasu-pasu persari peon. Lain nami do ibu nami. Tujulan nyarion. Sa kita salu na horas udala gabean. Matutu raja. Amang pada nami manipuli patokon nami. Baik dawang ma hasahatan jalan padong ma tisio-tioi. Tumago pe cepet asal simpel. Mau lihat rajaku. Nunga di son hami nuaing. Tulang. Titim marakup. Lao mabuan gelengami ima anak muna. Boru nami ima perem muna. Lao borhat tujamu. Songon kunia dini yakana perseina madokon. Bereng matusan tuha bicaran tuk tiur doi sinondang ngai. Tuk tiur doi sinondang ngai. Sadarion marsinondang. Tiur. Alai saunari. Dunglau sikop ulota. Ro panggurguri. Manggurguri nauli dihamu salunga. Ayo raja rapi. Manggurguri nauli. Guru-guru madihamu akka pangabahan. Guru-guru madihamu hagabeon. Guru-guru madihamu hamoraon. Lau si pasatun itu hatta. Indok rohanami naik pasaton nai ma ulos yan hami robongan itulang si jalo tu timarakup. Indok dos rohata raja nenakon. Molo duku pasatay manong ulos kolongi. Bahula lau pasatay pentohamu baru dung rohamon nong tugun nami ma berenami do guru nami tudulan nate. Jadi patakas raja ni biar raja ni tulang. Halo. Pernah duk saya di pasatamu ulos. Holong. Ulongon. Mololos panogui per pudi doi. Ala. Karajarami. Ala. Saya non ulos holongi di pas tamu tulang ba hot mamu di hajok. Ruatan wang taingo tate. Perbudi ma ulos panogu. Jadi duk satu sol holong royak kaya anak kota lao mandapotok kita. Yung roa. Habis dung dapoton nong tertogu man se pak dokata nang ngoda. Olo. Tang ulos holong kon. Na urok doko kamuan nong hata na uli. Lama buan. Ulos panogui per pudi Ulos tugu panogui. Jadi mau lihat ma dihita saluhuna. Nunga tarida be udah otta di sedarion. Di naktakas samu manggar nagok. Ima tu anggi dolinami. Raja si Bagariang. Jalalani si pangiron nami. Tuamata debata. Asa anggia tutu pitahun ulo tahun. Songon naktakas nakingan. Di bere nami sekang papunami sekangan. Tanggope buka baju-baju. Asa martinangi marbinege mamata. Inoroni ulo tesadaron. Atau pada nami. Naing pasaton nami maulos holong. Tianok kun namion. Baidamang ma kodang na hopartusi. Jadi pungata ala kebetulan nadong dobuan waktu ulus tongosan jasa ulokon watahon baru kita kalau nate jadi adong do tongosan ni lem itu pala larang bero
Sony tongosan ni Lem si Manuel naset Jakarta dan boro jadi pasak na tidak do ulo. Sony si matua ni paramamu itu pal. Jadi Sony mah hata nau pasak kita. Jadilah seperti sungai. Berdoalah kepada Tuhan agar diberi apa kau mintakan. Ya, itu nau pasak. Oke, lanjut tuh mak. Lanjut tuh mak, bagaimana? Lanjut tuh mak, ini matang musik. Bagaimana kira-kira ini? Bagaimana lagu rame-rame? Thank
dia penenawa terpatu pahami las marwamu kerja nami dak sudah pulungin susahku jadi pelia dak sudah ada dohumi boru pada kotor raja ni ulai atik pe pabayan nami untuk susah dia amang permusik kami Gabi amang gabi. abang masyari raja nami nang rohan pada kotor raja ni hula-hula nami sudah ita asuton. Sabay na muna. Rohamu pasahaton. Pasi tua na tong ginami. Ang giya matutu manupak amat dewata. Na niulani tanganmu. Do papana muna. Gabe matong tusinurna. Naksongonima nang hamu akajolma. Manang hamu akayanakon nami. Pitero di tongos dewata. Akasilas ni roha di hamu saluhutna. Asa dohonon nami ma palitang mapagat mudok konstituduan. Dia hamu bere nami hela nami. Hari muna magat tak muwer kami. Masih pauloloan. Jadi makamalas dohono na kemuna didok na tua-tua bagot na mahal to mai na niagata di robean. Horas mahami na majalo suwak songoni mahamu buru nami na mangalian. Lima songoni na makalatso di haroromna. Saunari amang. Dok mahata asa tabuan bereta tatogu tu jauh. Oke Pak. Dia tukang putih. Tolong dulu. Dia hoito. Penes. Saluhuna keluarga nilai nami namar Hamaranggi do namar Pinaribot apala di partikianon tunglas sier rohanami sian hula-hula muna si jalo titi marakup ala takas kuberek kami di hasadaon ni rohamuna siya mulai na sugot ulaw taon sampai tu na mangujungi sayang gia matutu martinang marbinege ma tuhata debata di ulaw to sadarion asa lam ditabay ma di keluarga ni laiku saluhu na akka pasu-pasu marliba gada jadi so kobere do borku alana lau sipul na maulau taon so kami tulangmu situ bulung-bulung nasihat siatar molotong subuh be hadir sude akabari talas ni roham ate bereda do borku jadi bagasan ni peok pamuma saluhuna akana pinatolas ni pangulani huriatai na posoni tu atai
lau gabil bohal muna di nama ngelugahon keluarga muna hamuna di kemudian hari. Jadi stokin nari ala lau sipul nama ulau tahun mardalan nama adat manogu pengantin tujabu dos penuaing aka era formalitas tu pelamina ma ate. Jadi bagasan ni adong do ulus adat manogu patukon itu langmu manang nasongo dia pion sotong diberek kamu manang songo dia bentuk ni uloson hasahatan ne ma do tangyang nyak katulangmu ma na hutaon do na i pangaratoan ima manugu pasu-pasu saluhu na manggonggom may dihamu saluhu na keluarga lumobi ma diberekku do boru nami. Jadi songoni ma nakamulay las rohan nami tong boy dinggan sikop dibek kamu ulot tadi bersadarion. Songoni nang bere nami saluhu na di hasadaw ni rohamunay nian saya dong do nama makurangi alai tong ma sude nai saluhu na tapasaha ma tutuhat tapardingga basai asatu hatai na manik kopi diakka ulota sadarion saha tu ari na mangihut botima. Jadi ala lau tugyon nami nama bere nami parmusik nami Gabi ama. bek kamu majo musik na bar tu na manogu pengantinon. Tuluhan jangan tunggu